Үтүө киэнин күндү көрөөччүлэрбит, ханнык баҕарар сир-дойду саамай сүрүн баайы диэн кини үтүө-мааны дьоно буолар. Биһи бүгүҥҥү биэрибитигэр ыалдьыттыы кэллилэр Өлөөн эбэҥки национальнай оройуонун чалкай бэрэстэбиитэллэрэ, үс оҕо төрөппүттэрэ уонна түөрт оҕо амарах эбээлээх эһээтэ Ия Прокопьевна уонна Владимир Михайлович Федоровтар. Кинилэр бу Өлөөн оройуонугар спорт сайдыытыгар, чөл олох сайдыытыгар туох баар сыраларын ууран туран үлэлиир дьон буолаллар. Дьэ, дорооболорун күндү ыалдьыттарым. Уонна баһаалыста кэпсиэххит дуо эһиги бу төрүт Өлөөн дьоно буолаҕыт дуо? Мин аҕам Дэлиҥдэ, Өлөөн Дэлиҥдэтин нэһилиэгиттэн олохтоох тоҕус оҕоттон хаамый бүтэһиктэрэ буолар. Аҕам ийэм буоллаат Сунтаартан төрүттээх төгүрүк тулаайах буолан ити Өлөөҥҥө учуутал үөрэҕин бүтэрэн баран онно тиийэн паапабын көрсөн онно ыал буолан Хэминэптэр дьиэ кэргэттэрэ кэргэттэригэр үһүс оҕоннон төрөөбүтүм кыыс оҕо. Бииргэ төрөөбүттэрбит түөппүт. Үс кыыс уонна бүтэһик Пипа уол. Ити аатын холбор бэйэтэ туспа историялаах. Историялаах аха биһиги бииргэ төрөөбүт кыргыттар үс кыыс буоллахпыт диһэ. Мин үһүс кыыһынан төрөөбүтүм. Ону улаханым улахана дьиэм Надя, иккис Валя. Онтон баллаҕана үһүс кыыһы уонна мин диэн сахалыыта Ия диэн нууччалыыта иһэ. Онтон били грузины фиалка диэн үс аттаах буолан таҕыстаҕым. Буолан таҕыста. Надя, Валя уонна мин. Владимир Михайлович. Мин аҕам Ньурбаттан төрүттээх Федоров Михаил Егорович билигин пенсияҕа олорор, билигин да манна куоракка бар. Ийэм эмиэ Дэлииндиттэн төрүттээх Федор Анна Павловна кини Бииргэ төрөөбүттэр алта этибит. Түөрт уол, икки кыыс. Оттон эһиккен оскуоланы бу Өлөөҥҥө бүтэрдэххит дии. Бастакы кылаастан онус кылааска бииргэ үөрэммиппит. Кэргэним Владимир буоллаҕына биир сыл эрдэ бүтэрбитэ. Мин буолла 12 сыллаахха бүтэрбитим. Аны быйыл буоллаҕына бииргэ үөрэнэр үөрэммиппит 35 сыла буолар юбилейный ылбыт. Онон буоллаҕына бу күөх экраны көрө олорор бииргэ үөрэммит дьон табаарыстарбын барыларын дьүөгэлэрбин бу 35 сыллаах юбилейдинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. 35 сылдьан кырдьык элбэх баай курдук онто ол хаҕана холобура бүтэһик банкеткытын өйдүүгүн дуо? Өйдөөн бу. Хата үчүгэй ыһылаас баай күннээх күн турбута. Туох биһиэхэ билигин даҕаны онно ол хаҕана эмиэ били погода тараас буолар бохолобора ди хотугу олорор буоламмыт буоллаҕына хаардаах да буолар хамырдаах да буолар онто ол сыл буоллаҕына биир да хаара суох өрүс эрдэ барбыта сылаас күн этэ биһи оскуоланы тэрэрбитигэр иккиэн биир оскуола үөрэннэххит биир оскуола бэби атын ол хаҕаны көрөр этигит дуо Көрөн бутта бу Владимирым буоллаҕына оскуолаҕа дьэ хаамай биллэр эмиэ авторитеттаах инники иһиргэ сылдьар спортсмен туохха Россияҕа туохха Советскай Союз күрэхтэһиилэригэр боксаҕа дьарыктаммыт уонна кыайбыт миэстэлэрдээх боксер буолар. Оскуола Оскуола сылдьан Оттон Владимир Михайлович бу Ия Прокопьевнаны көрөр да? Көрөөччүбүн үрдээх мэник кыыс диэн көрөөччүбүн. Онтон биһи хаас Ханьыһарга бараммыт Эдьигээҥҥэ күрэхтиигэ барбыппыт. Онно тэн үчүгэйдик онно билсибиппит, доҕордоспуппут. Оскуола дьэн дьэ. Оскуола бүтэрин. Ол саҕана кыыстаах уол доҕордоһоллорун хадары хөбүлээбэт онноҕор бобор курдук этилэр дии. Барыта кистэлэҥ диэбит курдук. Мөҕөөччүлэр да Мөҕөөччүлэр да бакынан баран туох этэй били биһиги били ол хаҕанааҕы туохха Хэбиэскэ хойуу саҕанааҕы оҕолоро буоламмыт сүрдээҕин били хайда эрэ маннык бэйэ-бэйэҕэ убаастабыл миигин холобура кыыс хайдах илдьиэхтээҕин уол оҕону кытта хайдах билсиһиэхтээҕин быраабылата иһин биир баар эбит. Онон хайда эрэ оннук үчүгэйдик оскуоланы бүтэрбиппит. Уол уол оҕо курдук, кыыс кыыс оҕо курдук бастакы таптал диэн тугунан үчүгэйдик улааттахпыт дьоттон. Оттон эн ол оскуолаҕа дьаҥын таптыыбын диэн билиммитиҥ дуо? Атын биллэрэ бу. Аха. И Прокопьевна. Аха. Оннук курдук аха. Долгуйбутун да? Долгуйан бу. Наһаа интэриэһинэй дии. Ото уонна хайдай онно бэйэ атыр болҕомтоотун хайдай уурар сибэкки дүргэҥин биэрэр этиҥин дуу тугу хаппыыска ыытар этиҥин дуу эбитэр төлөпүөнүнэн кэпсэтэр этигит дуу Баку куораттан эбэкки аҕалан турардаахпын. Өссө дии Баку куораттан. Баку куораттан. Ойуска урожай хойуугар иккис буолан турардаах. Куорат Бакуттан порттан хибеккилан турардаах. Даҕаны тыыннаах хибеккини ол хаҕана биэрбэт буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына бу Бөдөрөп ол хаҕана буоба буоба ийэҕэ хибекке аҕалбыт үһү диэн просто кэпсээн бөҕө олор дьэ көрүү-истии бөҕөлөр. Ол хаҕана эми Адидас диэн эми үс полоскалаах спортивный формалаах ол хибеккилээх кэлбитэ. Хаас. Онтон биирдэ буоллаҕына кыһын эми ханнык эрэ күрэхтэһииттэн Омскайтан да хантан да быһылах. Она аан бастакы хибекките дьиҥинэн тыыннаах буолбатах этэ. Туох били искусственный кин аҕалан бэлэхтээбитэ кыһын 5 градус тымныыга оны аҕалан биэрбитэ онтон баллаҕана антутун эрдээх кэлээт сразу баллааны дьиэматыгар хааранныгар кистээбитэ онтон баллаҕана киэһэ көрсүспүппүтүгэр онтон таһааран миэхэ биэрэр бу Ол онтука бастакы подарок ол. Вот онтон кини эрдэ оскуоланы бүтэрбитэ уонна буоллаҕына били бүппүтүн кэннэ хайдах диэн тыһын былааннанаҕын ба диэн миигин күүтэҕин эһиил буоллаҕына дьонноро була туох кыытыахтарын баҕарбыттара кинини педучилищеҕа физкультурнайга онтон биһи буоллаҕын абитуриент диэн били информационный били хаһыакка ол буһуруйаллар ди ол онно эһиил буоллаҕына пединститут аһыллар физкультурное отделение диэн һэт педфак диэн үрдүк үөрэх ол ону ааҕан бараммын эн миигин күүт эһиил бииргэ барыахпыт диэтэҕим дии инньэ гынан буоллаҕына ол кини биир сыл станцияҕа үлэлээбитэ эһиил мин бүтэрбитим кэнниттэн бииргэ кэлэн туттарсыаппыт бэйэбитигэр көмөлөстөхпүт били экзамеҥҥа мен химиятыгар көмөлөһөр этим биологиятыгар ааҕар этим иккиэн бииргэ ааҕар этим уонна мин маам бииргэ сылдьыбыта Акимова Мария Николаевна диэн учуутал Отон музыкаан үөрэхтээххин. Аха, мин музыкаан үөрэхтээхпин. Ото мин дьигинэн физкультурныйга эми киирэхпин баҕарар этим баҕаһана. Ону буоллаҕына хайдах бары физкультурный кыыс буолан физкультурныйга киирбэтин диэн эмиэ бу бэйэбит дьиэ кэргэммит кэпсэтиитигэр туохха музыкальныйга киирдин диэн музыкальныйга киирэ хаалбытым педучилищеҕа. Онтон ол төчөдүбдэрбитим. Оччоҕуна бу иккиэн биир Дьокуускайга үөрэннэххит дии. Дьокуускайга. Мин физкультурнайга киирбитим маҥнай үрдээх ыарахан этэ. Туох ыараханнааҕый? Маҥнай да киирэргэ бии хаҥа дьиэбиттэн кэлбит дьоҥҥо этэргэ нуучалыы да үчүгэйдик билбэт буолуо, үчүгэйдик да хоруйбаппат буолуо эрэйдэххэ. Бастакы бастакы үрдээх ыарахан этэ билин санаабар олох на грани олох этэргэ Атыҥыраабытын ахханда. Уурайыах да курдук, хата кыайа да суох курдуктар. Библиотекаҕа сылдьан кинигэ ааҕан киэһэ үөрэнэ сатыыгын да ыараханнардаах. Хадыр атын баҕай эйгэҕэ түбэстэҕин дьол иһин. Маннык баа. Ону таһынан өссө күрэхтэһиигэ илдьэллэр этэ. Оттон дьэ туох эйин манна холобура хаалларбытай, туппутай диэххэ дуу? Ийэ көмөлөһөн, ийэ барахтахпын ийэттэн эмиэ барыахпын эмиэ баҕарбаппын. Биир уопсайга олорбуппут онно. Кинилэр үөһэ бааллар, биарыйаллар этибит онно. Тулуйуохха наада дии. Тулуйуохха уонна баар охпунан киирсээн Ото спортивный характер диэн онно биллэр буолааччы. Хайаан да үөрэнэр. Ыарахаттары тулуйан диэбиккэ дылы дии. Ото ти үөрэнэргэ ыарахан ити эти диэтин гынан баран спорт өттүгэр үчүгэйин буолуо э? Олар иһин ыраха көтөхпүттэрэ буолуо диэханым. Аха. Анна те первый курска международный турнирга радиотум. Рига куоракка. Бастакы курс бүтэрим армия барбытым. Икки жыл армия Чукоткаҕа Мыс Дежнева Уэлен диэн эргэ ханна да ийэ бу естаабат туохта ханна да хатаан барбат иргэ түбэспитим Тыал куус дойдута дии точкаҕа онно улууспалаабытым оттон аҕам бэскэ кэлэн бараммын боксласпытым онно турниры бардын кыйбытым ахайрыгар онтон ол кэттэн туох указ туор тахтыбыта 64 сыллааҕы кырдьаҕастара улахан күрэхтэ республика финалга уонна выездка ыытыман диэн тоҕон кыттара буолар Оруобуна мин дьарык өйдүүр кэммэр. Онон туһата буоллаха дьарыктанар. Ота ыал болбуккут итикини армияттан кэлбитин кэннэ да? Арменине буллаҕа ди. Ыал болбуккут. Ыал болбуппут аха. Кыыспыт 14 сыллаахха төрөөбүтэ студенный дьон холбустах Онтон кини армия армияттан кэлэригэр уже балтараа хастаах кыыс сүүрэ оҕо сүүрэ. Оту бастаан көрбүтүн кыыһын хайдаабыт. Эндинэр ханыыр эрэ буллаан дии. Армия дьэн хааскыт ыыппыттара. Ары көрдөхпүнэ, убайым кааскатын оҕоһортаҕына түһэрбит курдуктар этэ. Тоҕо ми ыыттылар диэн маҥнай онно санаатым. Убайым кааскын тоҕо ыыттылар миэхэ диэн оннук майгынныыр этэ. Каникулга кэлэн бараммын почтаҕа туохха били телефонистканна үлэлиибин ба ди. Онно олороммун баллаҕана туох ыытабын переговорга международный переговорга ыҥырабын сеп. Ону баллаҕана арай ыҥырдылар. На проводе Федоров Оленек вызывали, да, ди. Ана да, да, вызывали, дин кэпсэтэбин. Арай киһим буола маннык диир. Алло, алло, хайа дорообо диибин бэһэбин. Я вас не понимаю, диир арай. Как не понимаю, диибин. Вы кто, говорю? Онола, я Федоров Владимир Михайлович диир. Ту чото халыһаҥар баханы киһилии кэпсэтиэххин диибин бэһэ. Ону балаҕана я вас не понял диир эмиэ. Хата диэ. Аха. Онто хаттах диэн барам трубкамны уран кэбистим. Аха. Ту да нууччалыыр аҥарар буолбуттар киһибит диэтим. Икки Федоров Владимир Михайлович бар эбит. Пограничниктарга бар. Мин курдук ровно аттаах. Аха. Ото кэлбитер үөрүү көтүү бөҕө дии. Үөрүү көтүү бөҕө бу 9 мая кэлбитэ. Ээ, барыта даҕаны дии. 9 мая кэлбитэ, парад буолаары турар этэ, онно баллаана эмиэ улахан баай розовый киилээх эмиэ. Ону баллаана биһиги бу бииргэ үөрэммит кыргыттарбын кытта Якутваҕа били музыкальное отделение хорунан репетициялаа турдахпытына ия ия дии сүүрэн кэллилэр дьэ онно бары көрүстүбүт роза Тэн ити музыкальнай үөрэхтээххин эрээри өр сыл ити милиция ис дьыалатыгар үлэлээбиккин Хайдах ити эйгэҕэ эн тиийбиккиний? Папам бииргэ төрөөбүт убайа туох это капитан внутренней службы армия улууспалаабыта. Ону көрө-көрөбүн били погоннаах дьоннорун аһамсыыр эрэтим. Онтон буоллаҕына тоҕун икки сыллаахха буоллаҕына туох вакансия арыйбыттара инспектор по делам несовершеннолетних киһи көрдүүллэр этэ. Ону буоллаҕына бараммын ол заявление биэрбитим. Ону бастаан рядовой составкалабыт диэбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына Агропромбанк диэҥҥэ мин охранаҕа олорбутум. Неведомственная охрана диэн. Биир сылы быһа. Дьонно тыыным быарым боруоста хааттарбыта. Олороҕо. Олоробун олох манна бистэлиэттээх. Ыбысыарахан ханна даҕаны олох кырдьык били хамсанай постоянно маннык туохха сылдьыбыт киһиэхэ туох баҕайы этэ. Онтон биир сыл буолан бараммын туохпун ааспытым. Били АВК диэн военно-врачебный комиссияны. Онон допуск ылбытым. Онно били офицерская дуоһунаска тахсаммын инспектор по делам несовершеннолетних младший лейтенант милиция буоллаҕым дии. Вот, онтон ол чистые погоны диэнтэн хаҕалаатаҕым дии. Онтон буоллаҕына түөрт сыл үлэлээн бараммын администрацияларын ыҥыралбыттара. Но буоллаҕына бу дьиэ кэргэн, спорт, молодежь туоҕар кэлэн үлэлээ диэн. Владимир буоллаҕына спортка ыҥырбыта, Кривошапка, олаҕына Кривошапкин Сергей Иннокентьевич. Спорт тугун эйгэтин ыл диэн, миигин буоллаҕына ол кыаммат араҥаҕа социальнай төрүтүгэр ол дьиэ кэргэҥҥэ үлэлээтим. Аны иккиэн аны түөрт сыл үлэлээн бараммыт миигин эмит төттөрү туох аны уларыйыы буолбутугар баһылык уларыйбытыгар миграционный службаҕа паспортнайга үлэлии кэлди. Онтон уон сылы быһа онно үлэлээтэҕим дии. Ото Владимир Михайлович ити кэмҥэ холобура энди боксаттан тэйдэҕин дуу? Тэйэн. Оччоҕуна дьэ ханна бэйэҕин буллуҥ? Мин де футбольный футбол үрдээн хэбии болум футболга охтубутум. Аны туран дьэ. Атын тема үөскээтэ дьэ. Атын тема. Футбольный клубтар тэринниэххэ диэн буолбуппут уолаттарга тоҕуон тоҕуон икки сыллаахха. Бу естиэхпитин баҕарабыт үрдээх ыарахан түн туохтар хаччы да уох, хорох дьоҥ ас да уох. Окон бир эдэрбик ба, эне бөҕөтө күнэ чиллэбит онно барыахпытын наһаа баҕарабыт. Этэргэ оннук маннык үлэ буламмыт барар этибит. Туох эрэ ситиһиилээх этиит ту? Удачнайга тиийээччибит, онно куоракка быйастыр болупт. Ити дьаммыт өссө биһи буоллар чемпионат России Якутская зона диэн буолааччы. Онно үстө үс буолан турардах. Улахан футболга чемпионат республики сирии северный сельский улусов диэҥҥэ эмиэ үстэ призер буолан турардах. Аммаҕа, Дьокуускайга уонна Намҥа. Оны хайдах үөрэнэр этигити телевизорынан көрөн дуу? Оттон этэргэ оонньуу бэйэтэ үөрэтэринэ. Телевизорынан да көрөбүт, хайдах гына туруохха расстановка, дьонтон да үөрэнэбит, оонньуу да бэйэтэ үөрэтэр. Хайдах Чочуйуллан иһэр Чочуйуллан, хоттордоххуна аныска оннук маккын ыныр кырдык интеллигенэ уон киһи холуулахан бу уон киһи оонньуур уон араас киһи бу түмэнген хайа азарт диэн наада дьоҥҥун Механык хамай футболга хамай куһаҕан балаһыанньа ити вратарьга булуйаһын. Хамай петнестээх вратарь. Бүтэһик киһигини Мөҕүллүүлээх айындан. Мөҕүллүүлээх үрдээх. Ото билигин холобура хайдах условияҕа эрчийэҕит эһиги? Условия баар. Билигин условия просто тубуста. Баһылыкпыт, аҕа баһылыкпыт биһиэнэ үрдээҕин ирдиир спорт спорт өттүтүгэр, культура өттүтүгэр, уопсайынан бары өттүтүгэр үрдээх үрдэбиллээх хэп. Уонна если финансовый өттүнэн просто үрдээҕин поддержкалыыр. Инньэ гынан бу биһиги итинник поддержканы көрө сылдьаммыт буоллаҕына эмиэ сөчүдүк үлэлиэхтээхпит диэн санаалаахпыт уонна үрдүк чыпчаалларга тахса сатыахтаахпыт диэн билигин эми ити таарыйа манчаарыга эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Иһин бэйэбит подгруппабытыгар этэҥҥэ иһин баран иһэбит. Вот аҕыйах путевкалардаахпыт. Условиябыт диэн буоллаҕына ити билигин биһиэхэ үчүгэй этнокультурный центр диэн тута сылдьаллар хэп. Ону просто бу билигин кризис буолан арый тохтоото. Ол иһин буоллаҕына холобура КСЦ диэн биир зал, арочный зал культура, спорт, кулууп барыта биир сиргэ буолан били быдьаһык залбыт дьэ диэххэ сөп. Аны былырыын буоллаҕына биһиги өлөөммүт ыһынтарыгар буола уже стандартный улахан баҕайы площадка туппуттара открытай футбольный. Инньэ гынан буоллаҕына, дьэ билигин биһиги хайыҥыбыт эмиэ боруста туһалаахтык ааһыахта эһиилги күрэхтэһиилэргэ бэлэмнэниэхтээхпит. Эһиил буола спартакиада народов Якутии Саха сирин киэнэ буолуохтаах Тохтолоох дии. Эн булан билигин ити улуус администрациятыгар үлэлиигин дии. Бу хаҥардыы да диэххэ сөп. Хаҥардыы. Үлэҕин үлэн иһин туох эмэ түмүктэрдээх курдук туу эбэтэр холобура хайдах саҕалаатыҥ? Атын администрация иһинэн бу туох хаҥа отдел тэриллибитэ. Отдел по делам семьи, спорта и молодежной политики ди. Урут буоллаҕына биир спорт специалиһэ баар буоллаҕына, билигин ыччат вопростарыгар эмиэ туспа эмиэ специалист баар. Онно буоллаҕына ити дьиэ кэргэн политикатыгар эмиэ диэби курдук. Оттон мин санаабар буоллаҕына, били саҥа сүүрээн киирдэҕэ дии. Инньэ гынан буоллаҕына, туох ыччат политикатыгар даҕаны, спорка даҕаны үчүгэй баай эдэр специалистар үлэлии сылдьаллар. Бу уже кэлэммит буоллаҕына ити министр диэн деловой оонньууга кэлэн чөбаатык кытыннылар, Арктика диэҥҥэ эмиэ эдэр ыччата диэҥҥэ эмиэ кэлэн кытыннылар. Грамота бөҕөнү аҕаллылар. Аны буоллаҕына били ыраатты тоҕуон сыллардаахха аҕуон тоҕуон сыллардаахха ити лыжный десант буолар этэ иһит. Иту холобура хаскылаахха тиийбэтэхтэрэ Дьэлиҥдэҕэ дылы. 300 километр дии. Хайыһардаан. Хайыһардаан. Аха. Онтон биһиги буоллаҕына быйыл ити эмиэ проект оҥордубут. Удачный уонна буоллаҕына Айхал, Өлөөн, Дьэлиҥдэ Сааскылаах Үрүҥ Хайа диэн маршрутунан эти Алмазный меридиан диэн лыжный туох арыйдыбыт быйыл. Иннигинэн уонна спортивный күрэхтэһиилэр эдэр ыччаттар эми демография эми политиката эми онно баар буолуохтаах байан биирди билсиһии. Эдэр ыччат бэйэ-бэйэтин кытта билсиэхтээх. Оннук Ото Владимир Михайлович билин туунан дьарыктанаҕыный? Мен билин футболга тренербин. Күрэхтэһиигэ кэлэ сылдьабыт. Туох диэн Ближе к звездам диэн хаҥа проект бар. Тыа сирин оҕолорун мини-футболга күрэхтэһиитэ. Онно кэлэн күрэхтэһэ сылдьабыт. Пока туту финалга таҕыстыбыт. Өссө бүгүн Уус Алданнары кытта оонньуохтаахпыт. Бастакы миэстэ былдьыахпыт. Көрүөхпүт хайдах буоларын. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр Туймада, третий этаж, телефон 707 574. Уолбут эмиэ бу аҕатын курдук эмэ туйаан хатаран бу физкультурнай бүтэрэн уже как специалист по тренер по футболу диэн буолла. Быйыл буоллаҕына бу ааспыт неделяҕа бу суббота воскресеньеҕа туох международный фестиваль по футболу среди юношей 2005-6 сыллардаахха диэн локобол күрэхтэһиитэ буолла иһип ити российская железная дорогалар туохтара спонсордыыллар кинилэр турнирдара Онно бастаатылар. Онно бастаатылар. Ол иннинэ була бөлөҥҥө тиийэн биһиэхэ эмиэ үрдээх тактика, теория өттүтүгэр үрдээх тугу уровеньмытын Үрдээн көтөхтө дии саныыбын. Ото кини дьарыктаан ичи уолтарбыт республикаҕа бастааннар Дальний Востокка үһүс буоланнар именно кини хаҕалаабыт уолаттара. Ээ, сөп сөп. От бэйтин оҕото даҕаны аата ким диэн этэй? Лионель Месси диэн. Месси Ата бэйэбит Лионель Месси аата Лионель диэн. Лионель диэн. Лионель Месси диибит. Аа, анаа минээн диэн. Клубтара Хаамай футбольный ааты биэрбиппэттэ. Бастакы оҕото була кыыс ба, ону киниэхэ Айыына Ко диэн аат биэрбитэ. Онтон буоллаҕына ол кэнниттэн били киниппити элэ төрөөбүтүн кэннэ буллаан элетте ыйтам эле уолгутун ким диэн ааттыгыт папата билэр диир. Аа диэтим онтон Проня телефоннаатым Проня ким диэн ааттыгыный диэтим ону арай Леонель диир. Хатаан истибэтим ду диэтим. Ким диэн ааттаатыҥ диибин ба? Леонель диэтэ. Эти хата Айыына Куо кэнниттэн Леонель буолуоҕай Проня диибин ба. Ону этте мама уолбун бэйэм аттым дуу диэтэ. Ээ дьыкыдьыга кыдьыгым тоҕо мен бэйдээтим диэн буолла. Аха. Онтон буллаҕына Леонель диэн Леон диэн үөрэннэхпит ди. Аатын даҕан хайдар чөббөтө ханир уонна бэйэтэ тутта хапта сылдьар я Лионель Месси диэбит курдук дьэ сылдьара. Ити баар дьаат киһиэхэ импитора оруоллаах диэбиккэ дылы дии. Ото футболунан эмиэ дьарыктанар да? Дьарыктанар аха. Аҕата такыйара буолуо дии. Аха, уонна баллаҕана футбольнай клубтары барыларын билэр. Үчүгэй эмиэ ити биллиилээх футболистары барыларын эмиэ билэр. Бес саастаах диэтэххинэ бэйэбитин соһутар. Үөрэтиэхчэ дьэ. Онтон хылаҥарынан буллаҕына, аны быраат буллаҕына кинилэр дьээдьэлэрэ Арылхан Болуодьа уола баар. Үһүс оҕобут. Броня кэнниттэн хүрбөтүөт сыл буолан баран төрөөтөхпүт дии. Кыра уолбут. Кыра уолбут. Таҥара бэлэҕэ. Арылхан диэн эмиэ аттаах. Вот ити олох этэргэ дылы хойукку айылҕа бэлэҕэ диэбиккэ дылы да. Эми соһуччуга да. Соһуччуга. Бэйэҕит да соһуйбуккут хайдах этэй? Та соһуйан бу. Сааскара оламмыккын. Түрдүн ааспар. Ити бар. Түрдүн тоҕус доллары дьэн Этэргэ дылы эбэ эһээ буолан барангытта. Оннуга Отон дьиҥинэн били ол иннинэ мин 2005 алтыһаллаахха били улахан ныгы дьаһартаҕым дии. Ону ол олох туох оронноох тэллэххэ сытаммын ыалдьыбытым. Ити эн ханаар ити вопроска төннөр буоллахха ити ыарыы төрдө туох дьаһаныыны эн курдук холобура дьэ бу чөл олохтоох спордунан дьарыктанар киһи хайдах ыалдьыан сөбүй? Аһын көрүнэр. Киһи вот ити холобура үлэҕэ төһө да бэриниилээҕин иһин блин нагрузкаланыахтааххын эбит. Биһи холобура билэр да эппитим курдук били туох бирикээс кэлэр даҕаны люди в погонах обязательно ханна баар туран барыахтааххын диэн дии. Ол иһин буолаана били расписаниета режима суох дьэрин эмиэ охсор эбит. Урукку курдук буолбатахпын сааһын биир туохтуур ба. Ону буоллаана ол ол онно сылдьаммын онно били холбуйааһыҥҥа дэлби тахсар этибит, аҕыйах этибит. Ол онно ол перенагрузка буолуо дии саныыбын. Ол онно сылдьаммын ол улаханнык сылдьан тохтообутум. Оны тоҕо мин оннук буоллум диэн эһитиэн этэрин курдук эмиэ вопрос бөҕө биэрэр этим. Ону бу аттыбар баар кэргэниим эҥин хуох дьаламан ыппаккын олох туруохтааххын эҥин диэн. Турар эмиэ ыарахан этэ били илииҥ атааҥ били хамсаабата. Санаан түспүтэ да күүскэ. Бастаан хоһуйдаҕым шок этэ. Хоһуйбутум онтон былаана били ытаҥҥын дуумайдыгын бу бартын ханыгын. Уох дьэ олох туруохтаахпын, уолум оскуоланы хаҥа бүтэрэр, аайы хаҥа ыал буолаары сылдьаар эҥин диэммин. Били наһаа элбэх били проблеманы быһара сатаабыппын быһалаах, ону ол тугум тулуйбатах быһалаах дии санаатым дьэ. Алта ыйы быһа реабилитация барбытым. Потому что балаан все-таки били бастакы хардыылары оҥорор ыарахан этэ. Хаҥаттан хаамар курдуккун эбит. Хаҥа үөрэнэҕин. Кыра даҕаны ситиһигэр үөрэҕин дии оҕо курдук олоҕу Оннук этэ уонна буллаҕына ити дьоннордоох, доҕоттордоох, били аймахтардаах буоламмын буоллаҕына ити биһиэхэ били көмөлөһөннөр Кытайга баран эмтэммиппит сеп. Харбин диэҥҥэ били именно ити инсульт туһугар центрыгар бараммын эмтэммиппит. Ол онно икки неделяны быһа эмтээбиттэрэ. Ону кинилэр буоллаҕына били от туохтарына маннык аныыллар уонна була иҥнэлииллэр уонна массаж күүһэ. Кыччык массаж киһини үрдээн быччыҥҥын уһуннарар эбит уонна иҥнэлээһин. Бастаан быллаана олох уу чумпу буппа. Иҥнэн ньалларыгар туу да чувствуйдаабат этим дьи. Онтон быллаана бүтэһик биэс үстү күммүтүгэр боллаҕына да ол иҥнэ киирэрин олох да просто хаһыы-ыһыы бөҕөннөн туохтуур этибит. Хэт ону уһууннарар эбит кыдьык киһи ньиэрбэтин. Көмөлөөх эбит э? Көмөлөөх. Ол кэнниттэн боллааны дьэ күн аайы хаам та хаам, хаам та хаам буолаҕын. Уонна хэниэ биэрэр этэ. Хэниэ биэрбитэ. Онтон ол дьаҥын амискеччи аны ийэ бу өссө төгүл ийэ буолар буоллум диэн. Аны ааһа онтон соһуйдум аҕай. Быраас этти да? Быраас эппитэ. Оттон эмиэ били эмиэ ыарыым киирдэ быһылаах диэн мин балыыһаҕа киллэрбиттэригэр онно Куттаммыта? Куттанан аһа. Ол хеттон давлением хеттон нэрэ буолла. Диэппэр түргэн баат кэлиҥ балыыһаҕа киириҥ диэбиттэрэ. Ол онтон былааны эмиэ систиэмэлээбиттэрэ. Ол кэнниттэн была били специалистэрин бараҕан дии. Ону ол гинекологка киирбиппэр ол буллаҕына УЗИга көрөбүн диэтилэр. Аа сөп диэтим. Ону мин о дьана биома диэн ыарыы баар буолбут быалаах диэн мин эми куттаннаҕым дии. Онтукам буллаҕына ол били икки быраас эдэрдэр Ахабовтар диэн һэп. Ону гинеколог күллүлэр, оны этэллэр тоҕо күлэллэрий диибин барым һэп. Онтон что там у меня диэтим һэп. Били киэн нуччалары кэстэллэр бу. Оны этэллэр Ия Прокопьевна, вы беременны диэтилэр. Оо, хойун лаһыстым. Хаҥата кыбыһынным даҕаны оҕолорум кэриэтэ быраастар бу Онтон хаҥ уучум буола хаалым түргэматтан таҕыстым уонна балаатабар баран ыттым. Элбэх баай киһи баар. Онтон былааны кэргэним кэллэ. Хайа ийэ туох диэтилэр диэн. Ону тэбин тохтоо тохтоо билин ыйытыма диибин. Ону оллааны Эттэҕим ти беременнэйүү диэбитэр, ой, господи помилуй диэтэр. Ойда. Онтон икки күн баһаҥата оҕырытта, ырытта. Сырытта диэ. Иһийэн баран диэн. Онтон боллаҕына Таҥара биэрбитин таайдах. оҕолоноуп диэн болта. Оны? Онтон кини уолугар эппитэ. Били Оҕо күүтэбиттин. Ону Мен уолгут була аайаҕа соһуйдулар. Хоһуйаан, үөрэн, үс улахан хиэрнэр кэллэриттэн дьээдьэлэрэ кыпкыйа киин, ону бэбэйдии сылдьаллар. Арылхан дьэ. Арылхан. Оту бу олох атын оҕо буллаҕа дии. Хүбэ биирис. Үйэ оҕото бу. Эми кини туһугар эһи эмиэ эдэр буолуоххутун наада, доруобай буолуоххутун наада. Көрүнүөххэ наада. Көрүнүөххэ наада, оннук буоллаҕа дии. Оҕону атаҕар туруорар туһугар. Бэйэтэ холобура төһө мэник оҕоной, холобура бу эдьиийтээн, убайыттан ураты дуо? Үрдээх энергичный о. Энергичный да. Оны знактара диэн бачы астрологическай знактара үрдээх күүстээхтэр. Тугуй? Дракон уонна туотай лев дииллэр. Лев. Умайа сылдьар оҕо дии. Дьиҥнээх эр киһирдээх туохтаах туох дииллэр сахалыы туох. Эрчимнээх. Эрчимнээх. Үүрэн көтөн үрдээх. Ытыйан олорор да. Ол иһин баллаа билигин дьэ туох да технологияны бартын биһи баһыйан иһиэхтээхпит тэҥҥэ цифровой тугу бартын баһылыахтаахпыт диэн тэҥҥэ бартыгар сылдьыахтаахпыт диэн эмиэ бэйэбитин эмиэ өрө тардынабыт бу холобура. Исаака тиийдэхпитинэ маны күлээччилэр диэн эбээбитэ эбээн кэллэ эһээн кэллэ диэхтэрэ диэн күлэллэр бу холобура кэпсэтэ. Ону буоллаана оо Арылхан маамата кэллэ, оо Арылхан паапата кэллэ дииллэр оҕолор. Ону эмиэ искэрим үөрэ аһатныгын холобур оҕолор. Тэр арылхан кэл кэл дииллэр. Чөбөөтү көрсөллөр. Хата эбээтэ эһээтэ диэбэттэр диибит. Күлэбит. Туа эһи дьиэ кэргэн күрэхтэһиилэргэ наркыттар идэлээххит урутуруккуттан ити спортивнай да күрэхтэһиилэргэ оҕолору да аҕалаҕыт бэйэҕит да кыттаҕыт уонна бу быйыл Ия Прокопьевна наачой бу республиканскай күрэххэ эмиэ кыттан турардааххын далбар хотун күрэххэ мааны хотун диэн ааты ылан тураҕын ити туһунан дьэ туох өйдөбүл хаалла эйиэхэ Ото ити урукку ити центральное телевидение бартыгар ити перезагрузка, как стать моложе на 10 лет эҥин диэн программалар бааллар ди. Ону ол биир туга буоллаҕына эйтиэми далбар хотун күрэхтэһиитэ эмиэ оннук курдук буолла дии саныыбын. Били киһини буоллаҕына биир миэстэҕэ хитиигин холобура араас көрүнэн бартын хайдыахтааххын эбит диэн. Ону бу мин дьиэ кэргэн уонна спорт, ыччат отделын начальнига ананан бараммын бу Александр Степанович биһи баһылыкпыт задание биэрбитэ. Туох конкурстар буолалларый, ханнык проекттар баалларый, онно бардыр аҥаар кытта кыттан иһиэххэ наада эҥин диэн сөп. Ону балааны биир түүн олороммут балааны били интернеппит биһиэнэ били безлимит буолбатах ба. Ол иһин киэһэ түүн кэлэммин безлимитка киирэбин сөп. Ол онно олороммут баллаҕана арай конкурс баар эбит Далбар Хотун диэн. Эчи боруобаланан көрүөххэ бас мин эмиэ бэйэбин көрдөрүөхпүн наада бу. Холобура мин тугу хатыыр буоллахпына бу эдэр ыччатын кэнниттэн батыар бу. Диэн оннук ханааннан халайтараммын эмиэ оруобуна сааспар хөп түбэһэр эбит диэммин боруобалыахха диэн тохтаатым. Кыттыбытым наһаа үчүгэй мин былаан республиканскай уровеньнаах итиэннэ культура өттүнэн хайдах туох мероприятие барарын, хайдах бэлэмнэнэллэрин, хайдах түһүмэхтэр буолалларын барытын Иһиттэн. Иһиттэн билиэххэ наада диэммин тохтаабытым. Иннинэн буоллаҕына элбэҕи биллим дии саныыбын. Элбэх дьиэ кэргэттэр кытта билсистибит. Оҕолорбутун эмиэ холобура бу куоракка сылдьан киһи мээнэ эмиэ итинник тохторго кыттыбат. Оҕолорбут да иһиэннэрбитигэр даҕаны эмиэ туох буоларбыт. Наһаа үчүгэй өйдөбүл хаалар дии. Талбар хотуна диэн хайдах холобур дьахтар ааттыахха сөбүй? Кини обраһын эн бэйэҥ баарын биэриэҥ дуо? Аата муударай буолуохтаах, инникитин бартаныахтаах, уонна булаан хаһаайыстыбалаах буолуохтаах. Уонна булаан оҕолоруҥ барыларын маннык үчүгэйдик көрө-истэ, түмэ, бэйэтин тугу билэрин бартын маннык оҕолоругар тириэрдэ хатыахтаах дии саныыбын. Оттон мин Ана плюс сен хаһыакка эн интервьюну ааҕан турардаахпын. Онно эн эппитиҥ дии кэргэн кэргэниҥэр эн эриэн үөн курдук сыһыаннаһыахтааххын сорох түгэннэргэ диэн эппиттээххин дии. Итини быһааран биэриэн да. Оттон ити мин подругам бар хеп холобура ону былааны дьиэһигэрин биир маннык били өйдөспөт эйэн туох вопрос бар болар ба дии холобура. Ону былааны дьэ ол подруга оннук тетем оннук тетең диибин дьэ холобура ол урукку били наар хебекки бэлэхтиирин курдук эрэ ханыаххан баараҕан сөп оннук буолбат бо холобура ди Күннэри сибэкки Ырай хебекки диэбит курдук ону оллаҕына этэр эн балаһыанньатын көрөҥҥүн эриэн курдук буолуохтааххын диэтэҕэ дии Сүбэ биэрбитэ. Сүбэ биэрбитэ. Аа, тугун иттиэбитэ буолуой дии санаатаҕым дии. Онтон онтуган барта бу кэлин маннык тууна олорон олороҥҥун өйдүүгүн эбит. Холобура, ханна эрэ хымнаан биэриэхтээххин, ханна эрэ хутуруккун көрдөрүөхтээххин, ханна эрэ барытын холбуохтааххын диэбит курдук маннык тэҥнээн диэбит курдук дьэ. Ол курдук. Туох хоббилааххыный, туох интэриэстээххиний бу спордун таһынан тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүн? Ото бултанабын сөбүлүүбүн. Кэлин хин бириэмэлэнэр буолун гитаранан тыатыр буолун. Гитараны элбэхтэрин тыатыр буолан эбит. Музыка ирдэҕинэ это бэйэм ис бэйэбэр ыллыыбын, гитаралыыбын. Ону таһынан бултанарбын сөбүлүүбүн, балыктанарбын оһуоба. Айылҕа сылдьар. Теннис диэн, остуол тенниһин диэн билигин дьэ үчүгэйдик ииндьаныһан туран дьарыктанар буолан эрэбин. Ону төлөҥө тенниһи хайыннарбыт киидиэн баҕа санаалаахпын. Саҥа оччоҕуна эмиэ санаа киирдээх. Санаа киирдээх. Теннис диэн үрдээх этэргэ дылы туох диэххиний хайдах хайдах баар хаастаах киһи хайдах баар эдэр киһи оонньуур уонна иһиндээх интэриэһинэй көрүҥ оны интэ онно этэргэ ханнык баар тэрилтэҕэ остуол туруон иһин инньэ диэн били депутат аатыттан депутатым депутат буолабын угуллаах киэн Өлөөҥҥө оннук этиитэ киллэриэххэ диэн хас тэрилтэ теннис остуола туруоруоххайын диэн уонна күрэхтэһиилэри ыытыаххайын диэн ааспыкка кэпсэтии барбыта. Эһи бииргэ олорбуккут хас сыл буоллай? 33 сылыгар барда. Барда дьиэ. Бу маннык уһуннук, эйдимнээхтик олоруу кистэлэҥэ эһи санаатыр туохха хатарай? Оттон дьиэ кэргэн биир интэриэстээх буоллаҕына, уонна өйдөһүү, өйөһүү, оҕоҥ оҕону кытта эмиэ өйдөһүү уонна оҕолоруҥ эмиэ ситиһиилэринэн эмиэ олороҕун бу. Сөп? Ону буоллаҕына оҕолорбут хайдах этэҥҥэ сылдьалларый? Ол онтон эмиэ биһиги бу энергиялаабыппыт холобура. Ханнык баҕар ыал бэйэтэ туспа дьоллоох буолуо диэн Билин биир тылынан минатан этэр кыаҕым диэн. Отто оччотугар эһи дьиэ кэргэҥҥин дьоло. Биһиги оҕолорбутунан, оны бэйэбитин өйдөһөрбүтүнэн туох биир курук туох баар буоллаҕа ким эрэ тохтуур, ким эрэ уступкалаһар ол иһин Өйдөһүү өйөһүү. Туох баар ыарахаттары бииргэ аһаран аһарбыт диэн. Уонна бу Далбар Хотун күрэххэ эн ийэ дьоло диэн ырыаны толорбутуҥ дии. Биэрибит түмүгэр ол ырыаны бэлэхтиэххит бу көрөөччү сэрбитиэринэн. Уонна мен махтанабын бүгүҥҥү биэрбитигэр кэлэн кыттыбыккыт иһин уонна биллэн турар бу Өлөөн дьонугар, сэргэтигэр улахан-улахан эҕэрдэни этэбин. Буолуоххун ийэ дьоло күнүн тэҥэ оҕолоро сырдык сылаас дьиэтин иһин күн мичээр толороро Буолуоххо ийэ дьоло оҕолорун ситиһиитэ көрсө түһэр омуннуран сонуннарын кэпсииллэрэ махтанабын сэмэн кистэл бинэйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толорорго махтанабын сэмэн кистэл бинэйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толорорго Бу олоххо ийэ дьоло дьэ кэргэнэ кэтэһэрэ сылайбыккын аһаранар сылаан көрсөллөрө Бу олоххо ийэ дьоло таптыыр күндү киһилэҕэ санааргыыр кэмнэригэр өйдүүр өйүүр киһилэҕэ Махтанабын сэмэн кистэл бинэйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толорорго махтанабын сэмэн кистэл бинэйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толорорго Махтанабын сэмэн кистэл бинэйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толорорго махтанабын сэмэн кистэл бинэйиэхэ эр киһибэр бииргэ аһар олохпутун тапталынан толорорго Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр Туймада, третий этаж, телефон 707 574.